Ua cas? Puas yog? Noj tau khaub hlab thiab tsis rog tsis ntug. Xiam. Yog nqos li peb cov nyuj pob tawg peb cog tim vaj peb coj tu noj mas, yav pem no mas rog rog tej no dab tuag nyuj no khaub hlab mas lub plab tsis rog li os. Yuav dab tuag tshaj plaws yav tsev na. Saib nyuj no. Sawv mas kuj. Tsis muaj yim pob ntseg na kuv tus no. Nyob no xwb na xib qwb. Pob ntseg tsis muaj yim li na. Yog kuj yog, pob ntseg tsis muaj yim li tab sis mas nws ho muaj rau nyob rau sab lub ntsis ntsej, tom ntsis ntsej kawg nkaus sab hauv no xwb na. Nyob sab no yog, yog. Hais tau txhij tus. Txo npaum niag npaub kam nrau li ko lawm. Nyuj maum cas kam nrau, lam kub ntev. Nqa lam me, mus tsis sai. Nrau 15 13 na. Twb hnov. Nrau qhov twg los yuav nyuj sib nrau ces kawg mus na. Nrau qhov twg los yeej yuav mus li, yus yuav nyuj sib nrau lawm. Mus saib mas nyob tej thaub tso twg xwb thaub tus na. Nej tuaj, muab chim los cuav zov si.